Dear Mr. Lonely. Pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket manipod iti pagayam tayo nga agnagan iti Carla at taga Baguio City. Ako nataer ti boyfriend ko ket ay ayatennak, Mr. Lonely. Agtrab-trabaho iti maysa nga opisina ket kasta akmet. Ngem dimteng ti jak ni namnama apasamag asak metlaeng ti makagapo. Ngaging ga ita ket nasakit paylaeng. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Carla. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mabit lang, Andrew. Enak mangisagana iti kape. Sige. Hello, Andrew. Naing pagarabim. Kastamad kan ka, Jane. Mabalin ka din nga lang ti cellphone number mo. Okay. Modoy ta cellphone mo. Ta siya akong timangi phone book. Ato eh. Aday ta. Nalpasan. Agyaman na ka. Inan anong ti cellphone ni Andrew, Jane? Anya ti binasam iti cellphone na? Kwa? Adala kinita na iti cellphone ko. At tuyen ti kape, Andrew. Anya pala ter aramidam dito ay, Jane. Mabalin ka di apanawan na kamin? Ha? Okay. Sige. Agsubli akon iti silad ko. Pinapanaw mo matan. Day chay a babae. Naglaing nagpapansin iti lalaki. Sige, hinakon, Carla. Nagbiit ka matan. Rabiin. Hinakon. Makaturturog akon. Anya matan. Di nasungsung-batan ti cellphone na. Awagak manan. Hello? Asino ti kadwam, ha? Adda ka di kadwam? Iso addi mo sungsung-batan ti cellphone mo? Awan. Adak namin itay Jerwar. Ti kunam kit di. Adda kadwam dita a babae. Apaan nagmanin. Sige, gusto na ito eh. Marengreng-akan ka. Maturog akon. Bye. Hello? Andrew! Hello? Buisit day jay a lalaki. Buisit? Good morning, Vicky. Nasapa ka Good morning, Carla. Ay na, nagranyag ti rupam ita. Anya ka di ti rason? Anya anaranyag? Sa bagay, kasta at talaga dagiti in love. Naranyag ti rupa da. Kanayon da a blooming. Uray si ka. Inaldaw mo't a blooming ka. Ay, of course. Ket, kaano ti kalaysam? Saan pa nga ita? Oy, di nagtuliplipatan May saat to nga abay. Areglado. O ala, inna kun iti lamisaan ko Agsarita tanto manan inton break time. Okay. O anya, umay nakadisukunan iton lunch? Wano, ada sa bali akadwam amangan. Awan. Saan ka masukon, Carla? Ada na pa tagapapanak. Papanam? Ada kasarita ka tao. Asino? Naskan ka di pa nga ibagak amin nga ramidak kan ka? Natural. Takaayan ayat nak. Ay basta, sukunan nak inton lunch. Awan bibiyang kuno sa dino man ti papanam. Sige, agsarita tanto. Bye. Inidapngan? At dan sakit di sa bali akadwana amangan. Hi, Carla. Saan anasaya at ugalim? Awan ka di pa nagtalak mo iti boyfriend mo? Talaga nga awan. Ay na, dayta ti diyo pag kinaawatan no kasta. Naskin ang maawatan ti boyfriend mo. Saan la asika ti matungtungpal?
bay. Carla. Sobra ka. Anya ti kayat mo nga inuman. Wenno, merienda. Uray niya ditan. Hi, Andrew. Ada ka matgayam? Wan, Jane. Anya ti aramidam dito'y salas? Jane? Mabalin ka di apumanaw kan? Taddan ti boyfriend ko? Sorry. Jane, di ka pumampanaw. Kan, nakashort ka pa'y. Apay, paspasik siyam ti boyfriend ko? Ha? Ay, sana. Sige malangan. Inak malangan, ijisilad ko. Ay, kasta talaga day ta babae. Naglaing agpa-charming kadag iti lalaki. Oh, anya ti kayat mo nga inuman? Agpakada akon. Adapay nas ka na papanak. Ha? Kunak man rumwarta ita a Domingo. Awan sarak ta iti trabaho. Ada papanak. Papanam, Jane. Nakapulas ka mat. Apay? Asino ti kasinarak mo? Ti boyfriend ko? Ha? Amok mat ka, Jane. Agayat ka iti kaayan-ayat ko. Ngam, sorry ka langan. Tasaan mo ang magargari ni Andrew. Adayo, anapimpintasak ngam si ka. Nagdakkel ti nagbaliwam. Sipod na adaan ka iti boyfriend, Carla. Sigurado ka kadi, asaan nga agbaliw ti panagayat ni Andrew kan ka? Gapo, tanapintas ka? Ha? Amom kadi, mabagbagkal kan ka ti boyfriend mo. Kandi na kayat ti ugalim. Kunamlan asino ka anapintas una yan. Di ta ka man lang. Hoy! Jane! Agsubli ka! Oh, Jane! Narabyan ka. When, nag-date kami ngamin iti boyfriend ko. Sige. Inak pa iti silad ko. Wan gayam. Inton bigat. Umakarakon iti pagabangan. Ada nakita ki Jela Trinidad. As-asidag iti pagtrabahuan mi. Awan parikot. Anya kumakanya no umakar ka? Kan inton bigat, itad ko ti share ko iti abang ti apartment. Kan aminan. Nasayaat mo't nga rod. Tadi mo malipatan dayta. Masuruna ka talaga. Danda ni panagawid. Ngam saan latasong bata ni Andrew ti awag ko? Hay. Panag ko na, friend. Adan sa bali na. Ngamin, day talakayat mo ti matultulok. Ti kayat mo, si kalatan ti matungpal kada kayo adwa. No talaga nga ay ayatan nak ni Andrew. Di sumurot iti kayat ko? Ala makaamu ka. Ipilit mo ti kayat mo. Di iso, di mo matkayat ti dumngag iti balakad ko. Di makaamu ka. Italang asong batang ti cellphone mo? Itay pa'y alas 4 nga awagakan ka. No umay naksukunan wenno saan. Ngam di ka sumungsongbat. Ag-break tan, Carla. Anya? Andrew? Was-wasan tan ti relasyon ta. Kaputan niya kaya ti ugalim. Naimon ka launay. Nasaraka kung ti babaya talaga akayat ko. Andrew, anya ka diti sasawam. Agsarita ta iti personal. Umayak di tadagus mo. Uray labiin. Urayan na. Sanan. Kaputasanan ni agpalaw ti panggateng ko. Andrew. Dumga ka na imbag, Carla. Saan ka nga ayayatan? Ada sa paling ayayatan. Kanjak magustuhan ti ugalim. Pangaasim, Andrew. Di nak-i-break. Ikarik. Agbalbaliwag. Awanan panagayat ko kun ka. So sorry. Bye. Hello? Andrew! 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 Lukatam ko matiri daw. Magsarita ta. Talagang imay ka, idin ti tarabiin. Saan ka di nga umdas ti imbagak iti cellphone?
Ngam, sige. Sumurag ka. At tugaw ka. Adda ka dito'y dagos ni Andrew. Jane? Juan, Carla. Anya ti kaadam dito'y? Sorry, Carla. Ngam ni Jane kayam ti ayatak. Anya? Pakawanan nak. Tatalaga di kan ay ayatan. Awan sirbem agayam, Jane. Aga-agaw ka iti boyfriend. Sorry, Carla. Di mo dangran ni Andrew. Si ka, babae. Umay ka. Ibat ang tibuok ko. Pustuletan, Carla! Inturonag. Ladingit at. Ngamdang ramot ngaminan ni Jane. Sige, rumorkan. Saan ka niya ayatan? Mawatam ka di. Saan akas kan ka ti babae akayat ko? Anangimon, managing bubukod, ken naranggas. Andrew. Rumorkan! Nasaya at mo't kasinong batang matlaangan ti cellphone mo, Jane. Pasensya kan. Ada ngamin meeting mi itay. Anya ti ibagam, Carla? Saan kanto ang naragsak, Jane? Aga-agaw iti boyfriend? Awan sirbim agayam? Sorry, Carla. Agpada talaang anagayat ka ni Andrew. Sorry mo nan. Gaputasan gayam asikati ay ayatan na. No dikat siya. Gaputa ka na yun kang agpa-charming kankwana. Nagpuskol ti ropa. Gaputa na amiris na asyak ti kayat na. Sorry. Naragsak kami ka ni Andrew. Gaputa agkin-kin na awatan kami. Iparparik nami ti panagayat kan panangipatag mi iti tunggal maysa. Pakawanan na ko, Carla. Sige, bye. Inidabnan. Aga-agaw ka, babae. Addan to aldaw mo. Hoy, Carla. Ni Jane ti kinasaritam iti cellphone mo anya. When? Pinagsasawak, Nangag ko ti imbagam kan kuana. Nagsakit ti panagsasaom kan kuana. Siyempre. Inagaw na ti boyfriend ko. Kasta at talaga. Insukat na ka. Gapumatlaan iti mading ugalim. Hay, uray siyak no siyak ti lalaki. Ay, saan ka apagan ano? Gapu iti ugalim. Uray man napintas ka, nagalas ti ugalim. Hoy, Carla, awan mayat alalaki ken ka no kasta kalaan. Oh, itaman pa'y nga imay ka, Carla. Siguro, adda parikot mo anya. Wilma, malidlidayak ngamin. Takas tamat kat. No adda parikot mo, umasidag ka kanyak. Ngam no awan, di nakpagan ano. Nga uray kanayo nak nga ag-text kan ka. Tapno kumustaan ka. Ngam di ka ag-reply. Awan pa'y sinong batam ka dagiti awag ko kan ka. Sorry, Idi ka sapulan ka. Tadda parikot ko. Di nakpagan ano asarong karan. Tauray kumaawan maitulong mo. Basta adna ka apangyeb ka sakman la kuma iti parikot ko. Tabarang mabang-ara na kumamat. Ngam di mo amo ti makiandingay. Masapol asikalaang ti maan-andingay. Kasta ka ti talaga ti ugali, Wilma. Di mo amo? Wano di mo kayat nga aklunan? Okay. Awan parikot iti dayta. Aklo naman wano saan? Ngam talaga akas ta ti ugalim. Managing bubukod ka, Carla. Wilma. Ngam sige. Pagsaritaan ta ti parikot mo. Ta sa anak mat akas kan ka iti ugali. No kabaalaklakit diti tumulong, tulungan ka. Ngam no saan? Pasensya laangan. Ala, ibagam no anya ti parikot mo.
Agyaman na kiti balakad mo, Wilma. Kat sorry manan ha. Awan anyaman na. Tinapatag, nakaamiris kan. Wan, imbagpaykan ka, Wilma. Naragsak kayo iti boyfriend mo. Wan, idida mo a boyfriend ko. Nasaktanak iti husto. Sobra asakit. Ngam ko nak iti bagit. Analabit asaan nga iso tinaikari a para kanya. Kat iti pan na ki boyfriend ko manan. Naragsakak. Gaputan na singpat ni Daniel. Ngam saan ko nga inabuso ti kinasingpat na. Noan niya ti di na kayat. Saan ko nga aramidan. Kat noan niya matijak kayat. Saan namat nga aramidan. Iso nga agkinkin na awatan kami. Ngam, anya ti aramidag. Ay ayatak pailaan ni Andrew. Saan anala ka amapukaw dayta? Ngam iyaw awan mo. Kan aklunam asaan na kan nga ay ayatan. Kat narigat mo at naipilit mo tibagim kan kwa na. Wilma. Kantay ko na kun. Agbalbaliw kan. Lumaki boyfriend kan tupay. Saan ka kuman ama naging bubukod? Ipatid mo ti boyfriend mo. Itikas na. Saan na ka nga isukat? Wen, kasta ti aramidag. Ulitak manan, Carla. Agbalbaliw kan. Masaksakta nakpailaan nga aging gaita. Numakitkitak da Janine ken Andrew, Mr. Lonely. Nang runa no naka-holding hands da. Jaklata malipatan ni Andrew. Ngemkit di, kung kunak iti bagi, ano maaddaan aktupay iti boyfriend, surutek dagiti balakad ni Wilma ken Vicky agagayam ko. Ngagbalina ko maaman nakaawat a girlfriend, ken sa anak ama naging bubukod. Alakastan kat agyamanak, tuy pagayam mo, Carla. Agyamanak iti dayto apakasaritaam ken ayat pagayam Carla. Pagsayaatan mutlaeng no agtungpal ka kadagiti balakad dagiti gagayem mo. Gapo iti madinga ugalim, insukat na ka ti kaayan-ayat mo. Adal kan kadaytan pagayam ko. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Carla at taga Baguio City. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Carlo. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saakmat kadagiti narway adumdumngeg kadagiti drama yo iti radyo. Ket kayat kumamet apay drama to kapadasak. Ano panunutan na naimbag ket sakmet laeng tinagaramid. Bueno papagayam, intay denggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Carlo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Belinda! Ayan mo! Umay ka man dito ay. Darasam! Puisit a babay. Di nakpay amumot nga si kaswan no kastoy asumang patak! Apay ka di Carlo. Adak lang iti silid. Ah, Nabarbartak ka man ngaminan. Ay, kaano ayat ti panagbaliw mo? ganita, nagadupay lang ay bagbagam. Hoy, Belinda!
Awan karbangam amang isuro kanya kiti aramidag. Asawa ka lang! Apay ka di an naulpit ka kanyak. Ay ayaten ka. Kat aramidag ti amin na pagayatam. Adulamin nga bagbagamat. Kaya't mo tatong payon ka. Anya ka matan, Carlo. Gunggunam! Di kan to matagli siya dagos iti pagnaak. Hindi ta ka man lang da mga numabugbog ka pa'y. Makapasuron ka! Diyos ko. Aginggat ka ano ti panagtuok ko iti dan na ti asawa. Mauray ko pa'y nga ta ti panagbaliw na. Lanang, naimbag man ta nakapasyar kayo dito balay. Pasensya kayo, no jak makasarsarong karkada kayo. Ay na, mailiw kami ngamin kinitatang mo anak ko. Na, aguray ka. Anya day talumma di tapingping mo. Nanang, kastoy sa talaga tigasat ko anak ki asawa. Kaya't ka di asawan ti panagsangit mo? Kat kinabil na kamanan ti asawam? Nanang, naibagabigat yo. Nakapasar kayo man dito balay. Wan, takailiw ko ti anak ko. Ngam kastoy matimasang patak alangana. Ay nananang, gagangay lang iti agasawa da ita. Adalabasit adimi nagkinawatan. Tila man nga tan impulpulong na kada kayo. Ang madda-kada kayo, no patyan nyo. Sige kakado tagay lata. Sabado ita. Siya kati makam mo. Pare, di mo unay. Amangan numalabsam manan ti aginom. Kaasin tumanan ti asawam. Adulamin da ita. Awan bibi ang kanyak da ija babae. Ad-adda makaraman kanyak no pakibyangan nak. Agbalbalew kakit din. Amangan numauman to ti asawam kat panawan na ka. Nadulamin da ita. Sana mapasamak da ita. Gaputa saan nga agbyag da ijay no awanak. Sige! Tagay! Rabi, yamawan pa lang ni Carlo. Sigurado ang nabarbartak tumanan no sumangpa. Linda! Linda! Kunak tupay ka. Barasam tiyo masidag. Adag di kayo kusina. Apay ka di manan. Ala, mangantan. Nakaidasara kon. Ngam apay ang nabarbartak ka manan. Nay ko. Namin ano ka di ngayon bagagan ka di nakbibiyangan, ha? Dito di ka gurgurak nga ugalim. Di nakpakibiyangan iti kahit kong aramidan. Asawa ka lang kat awan karbangam. Dito lang ti paglingam. Tagsangit ka nagipulong itinam. Sana po na daita. Sana kakasta. Ter man langin tarupam. Tapno at dalagit nga ron ti panagsangit mo. Gusto ko man, Carlo. Kasya nagkuman. Dataw. Napanan nga taday dyan, babae. Tadi na ilokatiri daw. Bigat pa'y lang. Ngam addan agtok-tok-tok dito'y balay. Sino nga taday to'y ayan? Ne, tatang. Handa kayo magayam. Sumra kayo Agyamanak. Hala, agtugaw kayo. Agyamanak. Carlo, mabalinta ka di ti agsarita. Ay katuwa na, tatang. May papan ka ditian niya. Mabit lang
Inak pa'y mga ala iti kapeyo. Saan nun? Nalpas ako na nagkape ijay balay. Kasta ka di. Oh, anya ti kunayo apagsaritaan tayo. Maipapan kada kayo kan ni Belinda nga anak ko. Ha? Anya ko mati pagsaritaan ta may papankan ko ana. Awan ita dito'y balay ti anak yo. Siguro napannaturog iti ayan ti kabit na. Anya, ulit man ti imbagam. Kunak, napan siguro naturog iti balay ti kabit na. Anya? Abang agdano kayo ngay. Sige, padasam ti bumalas. Tasaan laang aday ta ti maramanam. Kalpasan a binugbog mo ti anak ko. Kasta pa ti ibagam. Awanan kay ti bain. Addan tual daw mo kanyak si kalakay. Nakarit ka. Ta nakasalikad ka iti bunang. Makitam dayta. Oray siya nga ama ti asawam. Kat di mo amu araman. Di ka agpagpakita ijay balay. Tapapidot ka kadagiti pulays. Tatang, ada kayo matgayaman. Nakasarita yung kaditi asawa. Wan, anak ko. Oh, di awanan bain alalaki. Di nakpaymat amo nga irespeto. Talaga nga awan bain dayjay nga asawam. Ay, una yan. Natangsit pa'y ama kisarsarita. Ibaga nakit din nga dalalaki. Nagalas at talaga ti ugali na. Oh. Ay nalakay, agkalma ka kuma. Ulbod day talakay. Hoy langgong! Saan akayat ti anak ko ti sumurot kan ka? Imposible ha. Umaykan Belinda, agawitan. Nita. Lakay, agbiag kaya no awanak. Lading itak, Carlo. Ngamjak pa'y lakayat ti agawid ijay balay. Aniya? Sige no di mo kaya ti sumurot kanyak ita. Aglinipatan. Awan mabalin ko na kasta ti kunam, Carlo. Ngamjak pa'y lakabailan ti makidandakan ka. Makabanog matgayam ti aguray. No kaano ti panagbalbaliw mo. Nagadulakit din nga imbagam. No di mo kaya ti sumurot kanyak ita ijay balay. Makamu ka. Para makita man, no di kan tumatlag pakaasi kanyak. Di ta kayo manlangan. Naragragsak pa itibiyag ko, no awan ka! Iparik na ni Carlo ti kinaawan patagkukan ko na. Tatang, talagang awan sirbik kan ko na. Husto na ko. Saan arumbang asang itamtikas diya a klase ti tao? Adda kami amang ibatbatagkan ka. Iso nga agamiris ka, anak ko. Ipatag mo kumatabagim. Gusto ti ko na ti inam, anak ko. Kailalaang mataday ta sa lunat mo. Kasanaw no agsakit ka. Asikasun na ka nga ta. Jak mabalin nga ibalakad asanyon nga urnusan ti estado yung agasawa, anak ko. Gamno ka na gito'y. Ala, bayam tamangrik na ti asawam. Bareng makaamiris, kat agbaliw tumatlaan. Sige, kagadwa! Inom lata! Awanan na talaga ti makibiyang kanya kita. Baruak manan! Na, anyat sasawam. Pudnungot pare! Pimanawan ti asawak. Ngamawan na sakit bakrang ko. Kayat ko pa ikit diya. Nawaya ka mga rami di ti amin na kayat ko. Di kanto nga taagbabawi, pare. Daytoy ti kanayon kung ibagbagakan ka. Nauman ti asawam, gapo iti kinaranggas mo kan kuana. Ti ko namkit di pare. Abda siguro lalaki na. Iso na turad ng panaw kanya. Anya? Ay na pare, jak mamati ang maaramid ni Belinda dayta. Nalabit anabannog matan iti lasod ti adu atawan a panagden nayo. Kat di mo pulos impatag ti panagayat na kan ka.
matan di kastoy. Nagwara dito'y balay. Jakmet ngamin masaparte ang dalos. Pati murang ko, naurnungan. Sana kas idaddan ni Belinda. Amin kat naurnos, kan nadalos. Kunak nun aragsakak itibiyag ko, naawan ti asawak. Hanggang mapay ngay. Kailiw ko mutan ni Belinda. Jak mailibak itibagik. Sapsapulak ti presensya na. Anya nga tanong sarong karak iti balayda. Mabainak. Duan atawan tinapalabas. Manipod pimanaw ni Belinda dito'y balay. Kailiw ko na talaga ti asawak. Itakla ama Amiris. Siyak gayam ti saan nga agbyag no awan ti asawak. Amokon. Awagak ni Willie. Amwag ti opinyon na. May papan iti daytoy. Dito itangag to ka, pare. Kumay ka. Nagyamanak tapi nagam ti awis ko. Makadlawak sa. Itay ka pa nga umis-isam. Anya ti is-is, ma'am? Sika pare. Taapay. Ngamin pare. Agurigor kan samat. Anya? Apay anak ko nam dayta. Ngamin. Saan nga ijay pag-iinuman tinangawisam kanyak? Sika talaga pare. Adda ngamin importante nga ibagak. Seryoso kan sa pare. Anya ka di dayta? Kaya't ko na maurnos ti pamilyak pare. Seryoso ka kadi iti dayta nga ipagbagam? Wan pare. Namiris kon. Amin abidlot ko. Kaya't kon ti agbaliw. Kaya't ko asarong karon ti asawak. Nga mabainak. Nasaya at mat pare. Tanaka-amiris ka. Wan pare. Sapay la ko mata saan pa analadaw ti amin. Pare, sarong karam ni bagat mo. Anusam nga ay aywan. Barang maornos yu pa'y ti amin. Wan pare. Katagyamanak iti kanayon mo apan ang palagip kanyak. Sapay la ko mga rod. Tas saan pa'y analadaw ti amin. Bakit? Inawagam ka din ti anak ta ijay ayan na. Kumusta nga tamot tan? Wan lakay. Inawagak iti kalman. Nasaya at kanumot ti kasasaad na. Naragsak tanalagan ti trabaho na. Ken nasingpet ti amo na. Nasaya at matngarod no kasta. Bakit? Adda tao, bakit? Ikaman kitaan. Ala, mabidla ang lakay. Naimbag nga orasyo. Nanang. Ay. Mabalin ti sumrak. Ala, sumrak ka. Tapno awan ti maibagpagam. Ala, umay ka. Tadi taon nagtipag sa saritaan tayo. Agyamanak nanang. Bakit? Asino ay ati... Anya ti ar-aramidem ditoy? Sika bastos alalakay? Lakay, agkalma ka kumalaan. Wow. Ala, Carlo, agtugaw ka. Agyamanak. Imayak. Uray kas lamarunawak iti permi abain ko. Gapo iti nararamid ko iti kalabas. Pakawanan da ko ma. Mamati kayo man no saan. Kaya't kontek balbaliw. Anya? Wen tatang. Kaya't ko kumaama urnos ti pamilyami kini Belinda. No idi kumapay anagamiris ka. Adayo kuma anapasamak ti kastoy. Pakawanan da ko ma. Nanang.
tatang. Aklunak no anyaman ti panusayo kanyak. Ket sapay la kuma. Tamapakawanak met ni Belinda. Ket ikanak pa iti sabali agun daway. Carlo, saan ada kami tinakabasula? Di mi mabalin nga inakman ti anak mi. Katapno di mo mat ko na. Agsublikan tulaangan no agbakasyon ni Belinda. Ha? Awan dito ni Belinda, tatang? Wan. Gaputa kalpasan tinapasama. Napan nagtrabaho ijay syudad. Apay nga adda ka dito'y balay mi. Agyaman nakta nagbakasyon ka. Bakit? Apay nga adda ka kunak. Di mat imbagam adin akon kasapulan iti biyag mo. Pakawanan nak. Belinda. Amok nga do tinagkurangakan ka. Nagbalina ka naranggaskan ka iti napalabas. Ngam na kaamiris akon. Kaya't kunti agbalbaliw. Kat sapay la kumata ikanak iti gundaway amang ipanaknak iti amin. Nalaka ti agsaw. Ngam narigat nga aramidan. Among kadi nga iti pan nakakitak manankan ka. Kasla nagsubli amin asaam anariknak. Idi agdenden natapay laang. Nagbalinak anapudno kan ka. Ngam pinagatapan naklata iti madi. Napukaw ko ti panagtalag ko iti bagik. Gapu iti nalabas a panagayat ko kan ka. Inaklon ko amin nga impapabasol mo kanyak. Amin a panusam. Inibturak kan inan anusak. Ngam nabannog akon, Carlo. Pangasim, Belinda. Ikan nakitigon daway amang sulnit kadag iti amin na nagkurangak. Ay-ayatan ka. Kat pakawanin na kuma. Kasta? Iti unos ti sangapulo atawan a panagdan nata. Jack pulos narik na dagita nga ibagbagam. Iso ajak mo't siguro pakabasulan. No napukaw anamin pinsan ti sigod a panagayat kukan ka. Aklunik ti amin nga ibagam kanyak. Ngam Jack tumauma amang ipanagnak. Anapudno ti panagbabawik kadag iti inararamid ko. Kat sapay la kuma. Tadumteng to ti panawan a mapakawanak. Pudno gayam ti kunada, Mr. Lonely. Kanayon nga adda iti udi ti panagbabawi. Nasaktak iti husto ti asawak. Iso ti nang ibati iti nauneg asugat iti puso na. Ngamjak la tamauma nga agsubli-subli a dumawat iti pamakawan na. Kat sapay la kuma. Tadumteng tumat lang ti gundaway a mapakawan na. Ala, kastan, Mr. Lonely, katagyaman na. To'y pagayam mo, Carlo. Carlo, pagayam ko, una yan. Ta inuray mo paylaang anapukaw mo ti panagayat ti asawam kan ka, sakbay anagamiris ka. Angam sapay la kuma, ta maurnos tumot laang ti pamilyam. Sabay la kumamet, tanapudnon ti panagbalbaliw mo. Ket ipanaknak mo dayta, iti asawam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti tinagan a Carlo, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti mat direksyon, Virgie Paclay. Musical scoring kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Carmela iti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Carmela. 5 kami nga kakabsat. Siak ti buridek. Gaputa da amin bukod da a pamilya, immadayuda, ket pasaray, tinawandalaeng nga umay agbakasyon dito'y probinsya. Siyak ti mangas asikaso kininanang mi abedriden. Si Mardengak pa'y ngagtrabaho, tapno maaywanak ni nanang mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Carmela, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Insan, si kaman pa'y laang timang bantay ka ni nanang. Ada pa panak. Wan insan, day off ko ita. Iso ang mabaling ko akadwaan ni auntie. Insagana kong dagiti agas na. Adamot tan ti daya per na dita. Papanam ngamin? Agkita kami ka ni Deo. Uy, agdida. Nabayag ngaminan asaan kami ang nagkit-kita. Apay ngay? Siyempre, busy ak ka ni nanang. Apay, saan na ka maawatan? Amo naman ti kasasaad ni nanang ko. Alang nga rod, agrobot kan. Tama nga noor-urayan na kan ni Deo. Babe, itatalaang man ng anak kita. Namiss ka. Kanayon kamit ngamin na busy di balayo. Pasensya kan Awan ngamin ti sabali ang makasikaso. Amok, kasapulan na kaninanang mo. Ngam kaayan ayat nakmat. Awanin oras mo kanyak. Saan apod no dayta? Inal daw tamat nga inawag Oh, anya ngay. Agurdartan iti kananta. Nasken nga agawid ka masapa. Awan ngamin kadwa ni nanang ko. Carmela, nasaysaya at sa. Magsina tapay lain. Anya, ngam Deo, ay ayatan ka. Saan ka kumamat nga agsawi ti kasta? Tapno maikam itinaan anay apanawan ni nanang mo. Anya kamatan. Maawatan ka. Iso maawatan na kumamat. Basta, agsina tapay lain. Anya? Ada akon. Ay, sige nga rod insan. Agawid akon tani adda kamutan. Rabi nga minen. Pasensya kan insan ha. Ay na, awan anyaman na. Pinakan ko ni auntie. Kan pinagtumar kumutan iti agas na. Agyaman nak. Ay, mabiit lang insan. Kumusta nga'y gayam ti date mo? Agistorya ka man? Anyang iti napasamak. Ni, apay akasla na liday ka man. Awan kamin ka ni Deo. Imbreak mon? Iso tinangi-break kanyak. Anya, ay unay matanda di ang lalaki. Ay marurudak, makitak lang talaga ako silapak iti kastaunay. Pudnumot kit iti kinunana. Nga awan ti oras ko para kan kuana. Ay, iso pa'y kadaganas na nang i-break kan ka. Carmela! Ay, sige insan. Ay ayaban na ko ni nanang. Sige nga rod insan, agawid akmatan. Okay ka na Wan. Sige nga rod. Awagan na ano ka sa pulam ti kasarsarita. Nanang, maturog kayon ha. Makapadakas kada kayo ti agpuyat. Carmela, anak. Oh, apay nanang. Madlaw ko kat, naliday ka. Saan mat? Ay, wan gayam.
Awagam ko madagiti kakabsat mo, tao may dakbisitaan. Kanayon ko ida nga awagan nanang. Amuda mo ti kasasaad mo. Nagadumat a pambarda. Agkapsutak namin, anak ko. Di kay kumaagsaw iti kasta, nanang. Mariknak, umadanin ti panagsisina tayo. Anya? Kaya't ko pa'y kumaamakita, dagiti kakabsat mo, anak ko. Hello, Manong. Umayo kumamot bisitaan ni nanang Wen, pamayag to. Kanayon ngamin adamagan na kayo. Sige, ibagang mamayag. Sige nga ron, Manong. Ngamin, urayan na kayo ni nanang. Umayo kumamot bisitaan. Imbag ta nagbakasyon ka, Manong. Nagbakasyon nak para kininanang. Ay na, agyaman ta nagawid ka, anak ko. Ado ti trabaho ka jak mapanawan. Ang gapo kada kayo, nagawid ak. Ay, naragragsakak pa'y kuma. Numakita kayo amin nga, anak ko. Narigat matapilitan ida nga umay. Anong bayan nyo? Awagak ita. Kadibagak nga umay da kayo sa rungkaran. Sige, Manong. Awagam ida. Naskan asarong karan damot ni nanang. Una yan? Kasta unay mati pa ng dalos mo dito interong arubayan nyo? Wen, insan. Ay, insan. Nalipatam ka din ni Deo? No ita, marigatan nakpailang amang lipat kan kuana. Laplapdak nga rutiriknak amang awag kan kuana. Ay, saan mo nga aramidan day tainsan? Ag-pride ka mata. Ay, mabit lang Jay samot postman day ta nakamotor. Good morning, ma'am. Ada ka di surat ko? Sa anak nga agiwarwaras iti surat, ma'am. Siyak gayam ni Mario. Sinukatak jay sigod nga ahente iti life plan ni Mrs. Sonia. Nanang ko day ta. Ma'am, siya kunti umay mang kolektar iti bayad yu iti life plan na. Kasta ka di? Nag-retire nga minan jay sigod nga ahente yu, ma'am. Agbayad kami ka di itan? Hindi kayo man, ma'am. Aglaps nga minan jay life plan yu. Isuanas kan nga agbayad kayo. Agawid kan adagos, man. Ada trabaho ka pinanawag, Carmela. Ti amo ni nanang, agbayag ka pa'y dito Si kanti makamo amang ipalawag kan ko na. Nakaturok pa'y laeng. Sigurado abirukan na ka no makariing. Manong, di ka pa'y lako mapumanaw. Lating itak ading ko. Sana bale, awagan kayong tumanen. Saan namang mga ninanang? Isungin taray ko dito ospital, insan. Ay, nga aming tinapasama, insan. Pimanaw mo't ngamin ni Manong asaan ang nagpakadakan ko, hana. Unay matan. Katdagit imat kakabsat ko. Adun sa unay, ti pakakumikumanda. Ay, yak amo no anya ti maibagak, insan. Ang di ka madanagan. Tulungan ka, aging gaa ka ba ula? Agyaman hak, insan. Good morning, ma'am. Ni Mario mananda ito Jay, ahente? Uwan, ma'am. Mabalin ka dito umanag? Mapanak iti ospital. Na-confine ni nanang ko. Umay ko lang i-discuss. Tapno nalakam ang mabayadan ti life plan ni nanang mo. Mabiit la ka di dayta? Uwan, ma'am. Insan, asino dyan ang ituludkan ka dito ospital? Nakakutya man. Ni Mario. Jay ahente iti life plan. Kumusta ni nanang? Ay na, insan. Inikanda iti oxygen. Marigatan ngamin nga umangas. Anya? Patib karam ti pakinakam mo, insan. Laglagi pa nga amin aba nagditirabaw ti daga. Mapasamak. Gaputaad da rason kan plano na. Ang ikararag ta. Asapay la kumata umimbag pa'y ni auntie.
Hello, Mario. Hello, Ma'am Carmela. Good morning. Mabalin ka di nga usarin ni nanang ko ti binayadan na a life plan. Mabalin, ma'am. Uray saan pa'y anabayadan amin? Anya tinapasamag kan kwa na. Awanan ni nanang ko. Ha? Sige, ma'am. Umayak di ta balayo. Tagsarita ta. Sige, Mario. Insan, makadlawak man iti dayjay nga ahente. Apay insan. Inasikaso nanti pan nakaimasayag ni anti. Naurnusan ti amin. Apay nga dapay la dito balayo. Jackman amo. Kita ay insan. Ang mga nodamot kayat na. Anya ko ma? Amuam ti record na. Ang mga nuwat na hold upper. Uno adadakas ng intensyon na. Anya? Saan anasaya at ti agtalik adagos, insan? Asino deta lalaki at tumultulong dito pan nakaimasayag ni nanang? Gayom ko, manong. Nagsingpat man. Nasingpat? Nagagatpay. Kasta ka di, manong. Nasayat. Taad dagayam mo akaskan kwa na. Naurnos kun amin a papeles para iti life plan ni nanang mo, Ma'am Carmela. Agyaman akan ka, Mario. Diyan mo no apay akas talaunay ti panang tulong mo kanyak. Siyempre, siyak ti ahentem. Nagswerte akmatan anaadaan iti ahente akaskan ka? Ha? Swerte akmat kan ka, Ma'am Carmela. Apay ko ma. Sika nga ti inspirasyon ko itinaldaw-aldaw. Anya? Pasensya kan Tila ibagbagakon. Sige, panawan ka pa Tamapanak pa ije office. Ma'am Carmela, agawit tan. Awanan ti tao dito sementeryo. Umunakan, tadan sapay trabaho, Mario. Saan ka mabalin nga ibati dito sementeryo? Ha? Kasla mabigbig ko day taalugan Am mom JB mabaalalaki? When? Ni Deo? Am mom? Italaang anak parang. Mario, umasidag ka dito'y abay ko. Ha? Taapay? Igamam ti imak. Anya? Sige. Carmela? Makipagladingitakkan ka kan iti pamilyayo. Agyaman Deo. Aywan kayam. Yam amukan ka to'y boyfriend ko. Ni Mario. Ha? Iso tinang iso katam kanya? When? Imbitado ka inton kasarmi ha? Anya? Agkasar kayo na dagos? Kaano lang iti nag-break ta? Nakasara kak iti lalaki apudno amang ipatag kanyak. Umuna kamin pare. Agawitan Carmela. When honey? Anya day jay bagam? Kita man kumit kita ka data. Uwan. Kumit kita pala. Nakabalas akon. Masaktan mat ita agon daway. Sobra mati inaramid mo kini Deo, insan. Amo ka nasaktan? Kat, anyalaangan nga itimbagan ni Mario. Jackman amo. Saan mo't ngay mauawag kanyak? Siguro, naklaat iti inaramid mo. Inaramid ko lang, dayjay. Tapno masaktan ni Deo. Hello, Mario? Carmela? Imawagakan ka. Ta saan kamutan nga umay dito balay? Saan ang nasyak ti kolektor mo? Taapay?
Impasublat ko iti sa bali. Anya? Nasaktanak ngamin iti inaramid mo. Umay ka. Agkita ta. Saan ka man nakasta, Mario? Agsarita ta kumaan na imbag. Aminak anasaktanak iti inaramid mo. Taamok asan apod no. Pamaranglaan. Tapno mapasakitam di ex mo. Apay ang masaktan ka, Mario. Gapot ay ayatan ka, Carmela. Mario? Saan lang apamarang dayta? Dayta ti pudno ariknak. Naragsakak. No sikati makitkitak. Apay ati mo imbagbaga kanyak. Kinapudno na. Planok nga agaram. Ngam inununa anak maten, Carmela. Kat no agaram akan ka. Dangatan namnamak. Makitan to. Ngam, no ipasublat na kun iti sabali nga ahente. Saan, Carmela? Ibabawi kun deje a plano. Aging gaita, agpagayam kami pailaan kini Mario, Mr. Lonely. Saan mi nga apuraan ti amin? Tapno naan anay amami ti tunggal maysa. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Carmela. Pagayam Carmela, pudno anas ken launay, nga amuan yo ti ugali ti tunggal maysa. Tapno awan pagbabawyan yo iti udina. Nasamit ti ayak, asaan anapilit. Buwan na papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Carmela, iti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musical scoring kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.